Shalom. Selamat hari Minggu matuita saluna. Adorang sotapuka parminggota di manungguton martang yang nauhom mahita di bagasan rohatabe. Amin. Mari demahita sian buku ede nomor 27 ayat sada 1. Rap jongjong mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopal langit dohotanoon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma,
manang ahana denggan, jala manang ahana niluluan ni Jehovah syako. Imana mangulaon uhum sabing, dot holong ni roha di habasaon. Jalamar pangalaho na haserepon maradopon debatam. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na banua kijang. Sailehon matuhami rohana tugu nabadia. Pikiran na denggan dot rohana ringgas pasauton ulau na denggan. Sailehon dame tuhami. Asa sonak kami mangulu di bagasan pangundim. Saya marsigatung tuhatam mahami maradopon saluhut musunami. Saya ramoti jala pargogoi mahami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Marede mahita. Tatangihon ma patik ni debata, sian patik na parjolo, sahat tu patik pasapuluon. Patik na parjolo. Audo Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi marakupau bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanommu, manang ahan di benua gijang dohot na di benua tongaon. Ro dina bagasan aik na ditoru ni tano, iyanggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Batik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, iyanggo soture dalanna, ay hona uhum na do sogot aka na marsineang di goarna. Patik paopaton. Ingot hamuma pabadion hari minggui. Dina onomari maulahamu nasa silonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisi ni hutani halak pe namakebati hutam. Ai dina onomari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do
ubahen di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Patik balimahon. Ikon pasangapom mudona torasmu asa martuaho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba de Batam diho. Patik ponopon. Unako mamunu. Patik papituhon. Unako mangalakup. Patik pawaluhon. Unako manako. Patik pasiahon. Unako olo makatidakon hata naso tutu marolohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringot tu patik nasapului odo. Audo Jahoba de Batam ninna debatata. Pargogo na suatu dosan jala parimas. Siluluon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton. Pinopar ni akan nasogoroha diau. Alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu. Akan namarholong ni roha diau. Naso mangalaosi patiki. Ima saatna atong rap mahita mangidugogo setuata lau mangulau nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Mari dia mahita. Jongjong mahita. Tatopo tima dosata
martang yang maita. Ale amanami jala debatan nami na di benua Gijang. Pargogo no satu dosan. Pardingkan bahasa doho. Jala rodi saleleng nileleng na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa maradopoko. Jala jot-jot do sungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah. Say unang paingot-ingot pangalosion nami. Unang alang asini roham. Say urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuan nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tua seni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni. Nahudul di siamu ni habang sani hato ngamon di Banua Gijang. Di baheni tarbaen ibana do panguluon ro di ujungna. Akka nasadok ro tu debata marhite ibana. Na mangulu do ibana toktong. Asa ditangiakon nasida. Asa ngapon madi debata na di Gijang. Amen. Udul maita. Marede maita. Tatangihon ma hateni dibata turpuk ni epistel di hari mingguon. Memuka sian Matius onom ayat sia saat 10 tolu. Lasta jahama mar soring-soring. Songonom matang yang muna. Ale amanamin na di Banua Gijang. Say pinarbadia ma goarmu. Sairo maharajamu sesaot malomo ni roham di Banua Tongan
Lehon madihami sadarion hanguluan siapari. Seksa madosa nami songon panesa nami di dosa ni angka namar dosa Tuhan. Una kami togion tu pangujunan, palua mahami sian na jahat. Ai hodo na punah harajaon, dohot hagogoon, dohot asangapon rodi saleleng ni lelengna. Amen. Ima sahatna, mertua doa kana tumangihon nata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Mari demahita. Rap jong maita. Ta tindakon maha porsiatai songonahina tindakon idongan sapar seon sapor haseao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahoba ido ama pargogona satu dosan natu mopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahoba nasa sadai imanan itu buon ni si Maria nagabe-gabean siatot di parbadia adorang soabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di pauman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natua tuban woto rudung ditanom namulak mangulu dari patoluhon nama naik tu surgo lauhudul tu siamune debata jahoba amanai pargogona suatu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditoddi parbedia jala adong sada huria na badia huria hatopan yala Kristen akan na badia dohot ya saani dosa dohot ihatai na mandok mulak mangulu dosogut daging ni halak nong mate dohot ihanguluan nasora sudah. Amin. Udul mahita Kor ina Kamis.
begema tikting ni huriata bisa mingguan. Tabigema titing ni huriata di bagasan mingguon na parjolo guarni minggu. Guarni minggutta sadarion ima minggu paonopon dung trinitatis do topik tangiang mangidohon haluaon sian sada Musa biddu saplalu ayat 22 sahatu ayat 33. Na paduahon amplop bantuan korban bencana gempa bumi di Myanmar. Hobartu surat Eporus HKBP dohot surat preses HKBP distrik Walu DKI Jakarta. Taringot tu bantuan kemanusiaan untuk Myanmar. Alani sadarion minggu tanggal 27 Juli 2025 tapasahat ma pangawuru piota di bagasan amplop ia bencana nama ngonai tu nasida tanggal 20 Maret 2025 sabalgana 7,7 skala Richter. Rap mahita mengurupi huhut manangyakon nasida. Na patuluhon pilihan amplop gotilod dohok tahun transformasi 2025. Sadarion minggu 27 Juli 2025 tapasa pilihan amplop tu kebutuhan niaka ulaun ni huria na marpardomuan tu pesta kotilon do tahun transformasi HKBP tahun 2025. Tapasahat may ditiki marsi jalangan di parade do inganan di labung ni pitu haruar. Na opat-ton alih kelas sekolah minggu tu remaja. Sadarion minggu 27 Juli 2025 sekolah minggu naing patupahon alih horong. Huhut paluahon anak kota sekolah minggu nanaing marsaor tu remaja hobar tu jenjang pendidikan. Na palimahon ruas natabba. Mamukka sadarion minggu 27 Juli 2025 gabe ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan na parjolo keluarga Jimmy Boy Sitopul Indah Sari Boru Pasaribu alamat Jalan Hajah Tuti Alawiyah nomor 70 RT Sada RW 2 Kelurahan Duren 3, Kecamatan Pancoran, masuk Wiktolu. Nasida Pidasian HKI, Pinangsori, Resort Pinangsori, daerah 5 Pantai Barat. Pinangido tu nasida asa jongjong manasida satokit dengan anna. Mau lihat ya mak. Napaduahon keluarga Freddy August Budianto Manik dohot inang Novianti Borumarpau. Alamat Jalan Mampang Prapatan Opat nomor 77A Mampang Prapatan masuk Wik 2 nunga di patad dahon nasida nasugot di parmingguan pagi. Napaonopon rapot panitia pesta kotilod dohok tahun transformasi. Sedarion minggu 27 Juli 2025 dung sidung parmingguan pukul sia 30 maringana di GSG di patupado rapot panitia pesta kotilon do tahun transformasi HKBP Mampang Prapatan. Pinabotot tu sude panitia asaria maddohotisa. Na papituhon jadwal ibadah tengah minggu. Diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Prapatan dapat melihat jadwal dan pelayan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mampang Prapatan yang terlampir di dalam warta. Na pawaluhon partangyangan week. Di hari Selasa 20 Juli 2025 mamuka pukul 10 sia 30 patupauta do pertangyangan wik di wik sada di tuan rumahi keluarga situa Arta Dame Tapubolon Inang Boru Siahan di GSG. Di wik tolu di tuan rumahi keluarga Purba Boru Sijabat di konsistori. Na wik 5 di tuan rumahi keluarga Purba Boru Pardede di Jalan Matasan nomor 60 Sada Kebagusan. Rap mahita maddohoti pertanggangani secara khusus ruas niwi sada tolu dohot 5. Na pasiahon parmingguan keluarga. Di hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025 di Patupado parmingguan keluarga. Di Manogot Marbahasa Indonesia dohot
di Arian pukul sia tulu-pulu. Raphudul ma marsa keluarga Jalaboido patubegeon ede pujian marumakon vokal grup keluarga sekeluargai jala tapa boton ma tu parhalado laos disima tapa saat amplop pilihan bulanan manang pilihan tahun nama kobasi di parmingguon manogot Arian di pasahat tu wiksada. Pasapuluhon rapat evaluasi program dan anggaran. Di hari Jumat tanggal 1 Agustus 2025 pukul 10 sia saat tunasidung na yang dipatupa do rapat evaluasi program dan anggaran tahun 2025 HKBP Mampang Prapatan maringanan di konsistori na niuluhon ni pendeta resort pinabotohon tusude parhalado asa ria madohoti rapat pasaplu sadahon tim doa siapat. Bagi jemaat yang bergumul dan rindu didoakan, silahkan menghubungi tim doa siapat dan mengisi formulir doa serta memasukkan ke amplop yang tersedia di pintu gereja atau dapat menghubungi Nyonya Oli, Nyonya Situal Mentobing, Oli Borutauruk, dan Nyonya Slitonga, Lisa Borutobing. Pasapulu duahon pendaftaran parguru malua. Pinabotohon terus di HKBP Mampang Prapatan. Nunga dibuka pendaftaran parguru malua khusus. Terus nanaing mendaftar gabe peserta. Ima ruas nihuria nama umur lebih sia 22 tahun. Manang nunga markarejo diisi ma formulir. Mabuan fotokopi surat terdiri dot akte lahir. Jala dipasahat ma tu situawi nabe. Paling lambat sadarion. Minggu 27 Juli 2025. Pasapulu toluhon persembahan kasih. Tajalo dosi leon-leon sian keluarga J karo-karo Laila Fajriah wit opat marumakon bunga altar. Ta hamoliatehom ma si leon-leoni. Pasapulu ton bajar gotilo doh tahun transformasi. Dalam rangka mendukung kegiatan gotilon dan tahun transformasi akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk bazar untuk setiap week dan kategorial. Marilah kita turut mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Jadwal bazar terlampir di Warta. Pasaplimahon Senandung Bonapasogit. Songodalan papunguhon dana, panitia pesta kotilon do tahun transformasi HKBP Mampang Prapatan manakapi patupahon Senandung Bonapasogit di hari Sabtu tanggal sia Agustus 2025 pukul 10 WIB maringanan di Ballroom Hotel Grand Kemang. Parsidohot dohot artis Putri Slitonga Lentera Trio, Yuniarta Situmorang, Edwin Samosir manang stand up comedy, Humalaput Purba stand up comedy, Alanirap Parsidohot Mahita Marhite namanuhor tiket. Iargani tiket platinum 1.500.000, gold 1.000.000 dohot silver 500.000. Boima tahubungi Situahisar Pandiangan Andre Aritonang dohot Renhat Purba Suangsoni nang Duma Tapubolon. Pasap plonopon ruas namar sahit. Tabuam ma di bagasat tangyang ta akaruas namar sahit. Hatani debata pasaha madalam mutu Jahoba jalaha posi ibana asa ibana paturehon. Dienetsian pesalmen bidutulu bulupitu ayat 5. Pasapulu pituhon namar ulang tahun. Parhalado do ruas pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriatan namar ulang tahun di bagasan saminggon. Di dok hatani debata di tangan nasiamud do gajang ni umur jala dihab barang nado hamoraon do hamuliaon. Sian poda bidutulu ayat 10. Pasapulu aluhon namar ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dot ruas pasahaton selamat ulang tahun persaripeon tu ruas ni huriatta namar ulang tahun di bagasan saminggon. Di dokatani debata alai di jolo ni saluhutna marsi holongan situ tumamu ai dihukupi hawolongan ni rohaido gudang dosa. Sian sada Petrus bidu 4 ayat 8. Parhepengon terlampir. Akapelean hamoletio dot nasing nasojinaha dititingon teidama diharotas acara na adong di tabe. Songoni mati ting ni huriat tadi bagasan nasa mingguon
itu hatta mamasu-masu. Kur Maranatha. Marende mahita hut papungu pelean sada A dot sada B.
Dameni debatana sumurung sian salut naroha, imangana maramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuk kama bibilta turpuk jamita di mingguta sadarion, imana tarsurat di sada Musa biddu saplualu ayat 22 sahat rodi ayat 33. Sada Musa saplualu ayat 22 sahat rodi ayat 33. Hujaha homa di tonga-tongata. Dungi manir pang ma siani na dua bawai mardala dopak Sodom, alai jongcong dope yang go si Abraham di jolo ni Jehovah. Dungi di pajonok si Abraham jalani nama. Tung ripas sonom mumanati gorap dohok perjahat. Ati tungadong 50 halak akan ati gor di bagasan hutai. Tung ripas sonom mumai dang olanam hutai ala na 50 natigori akka na di bagasani doma siani ho mangula ho sisongoni mamunu natigor roha na mamunu natigor rap dohot perjahat tung sobok ko perjahat manatigori palias mai siakko tung naso uhumma bahenon nisi uhumilia pertibion jadi nina Jehovah ma molo tung jupangau di bagasan huta Sodom 50 hal akan natigor saina olanakku nasaluati ala nasida dungi nasi Abraham ma mangalusi sobakku ale Tuhan nunga sapalahu mau mamuka makatai dohotto ati peorbuk jala sirabu nau watung moru 5 halak sianna 50 akan napitori tung ripas sonom maluhut hutai ala nina limai jadi ini nama dang ripas sonokku molotung jupangahu di si 45 dungi diulah si Abraham muse dopak dungi diulah si Abraham muse dope madok ibana ni nama watung 40 jupang di si jadi ini na Jehovah ma dang hawak kuna sida ala ni 40 dungi ni na si Abraham ma wa unang tung terima soale Tuhaku ala hudak dati madok atik tung jupang di situ 30 jadi nina Jehovah ma dang hawa kuna sida molo tung jupang ahu 30 di si dungi nina si Abraham ma ida ma nunga sapalahu mahu mamuka madok tutu haki wa tung jupang di si 20 jadi nina Jehovah ma dang ripas sonokku ala nina 20 jadi nina si Abraham ma unang tung terima so ale tu haki ala nama do kau dope hola sahalion atik tung jupang di si 10 jadi nina Jehovah ma dang ripas sonokku nasida ala nina 10 jadi dung sun Jehovah makatai do si Abraham lahoma ibana mulak ma do si Abraham tu ingananna ima sahatna dita salhut nana de holonga di bagasan Yesus Kristus turpuk natajaha di bagasan tikion ima tangyang pangudianon ni si Abraham tu debata maradopon huta Sodom dohot Gomora ahana masa di huta Sodom dohot Gomora di papatar do adorang seturpukon halak Sodom dohot Gomora macajat situ tudo di ayat di sada Musa 10 ayat 10 di dok alai halak na jahat jala perdosa situ tudo Sodomi maradopon Jehovah jala di Hesiel 10 ayat 40 di dokodo hajahaton di Sodomi roha hagi jangon pergado buson dohot hapedemon lam juga tahe rohana sida jala diulahonido akka bias-bias di jolokku hidup benna naing uhumon ni debata Sodom do Gomora HP disi adong do silot do keluargana dung dibuan manang di jauh debata si Abraham haruar sen urkasdim pasti dohok do silot jadi dung lambang erbang aka pahapahanan ni silot dohok si Abraham merbada ma parmahan ni silot do si Abraham taringo tu inganan parmahanion ujungna adong ma pakatayod di si Abraham do si
Silut dopak dia ma naneng luluan na inganan na asonang adong patotang. Roma si Abraham dipilih madopak Kanaan alai silut di bereng ibana nauli narata inganan na imahuta Sodom do Gomora. Alani dopakima dituju ibana. HP dihutahi tung macai lipedo colma jaladang lomo rohana bangulohon lomo ni rohan debata. Bahkan asusila hidup bain na amang dot inang molo hata Sodom sian huta Sodom guarni huta Sodom huta Sodomi sian huta Sodom mei dibuat. Alani pangalaho asusila namasa di huta Sodom. Buruk debata jala disakapi lau maniapon. Alai diingot si Abraham do holong ni rohana ima silot dihutai unang pasidohot nyan silot disiap por debata. Hidup ben namangido ibana out sura Tuhan adong 50 halak adong dihutai na mabiar tuho marpangulahi doroham dang siap ponokui alani 50 halak. Alai Roma muse si Abraham diracum ibana dang gok 50 molo out sura Tuhan moru 45 do wahado Tuhan. Roma debata dang marbias-bias hupu maradep nasida. Alai marpangido do muse si Abraham molo dang adong 45 molo 40 do Tuhan bohado tong dona ditangihon pangiduan ni si Abraham. Alai tong dong se mangelek muse si Abraham molo gabi 20 do molo gabi 30 do Tuhan molo gabi 20 do Tuhan molo gabi 10 do Tuhan. Disi amang dot inang di namar pangiduan si Abraham tu debata ala di boto ibana do debata na dihaporsion na debata nagok asini rohado jalan namar pangulahi do rohana madop pojolma perdosa. Marhiti turpuk di bagasan tikyon di paadal matuhita amang dot inang di tonga-tonga ni topik ni jamita tangiang mangidu haluan di paadal matuhita na perjolu marhiti hata ni debata nong tajaha di bagasan tikyon tangiang pangudianon ima patuduhon kepedulian doh tanggung jawab ni halak na persea. Jadi diarahot do hita martangiang pangudianon somal do hita martangiang alai na tatangakon ima dirita do. Jalan na perlu dihita molo tung petatangakon negara molo tatangak kope dongata jotan ima jolodung mangido do hita tu narikot di pribadita. Apa yang perlu bagi kita duakan. Jadi bui dona heran holan na menyempurnakan do pangiduata tu debata maradupun akad dongata termasuk bangsa dohot negara. Alai di bagasan turpuk sadarion di paingot tita. Ikom martangiang pangodiano do hita. Molo lahu hita naking tu epistel amang dot inang diajari Tuhan Yesus do hita. Martangiang hidup benna tangiang na niajar ni Tuhan Yesus tangiang kolektif do dang tangiang pribadi. Dia me ali amanami ali amanami dang ali amaku dang didok Bapakku yang di surga ali Bapa kami do namangihot tita sada dohot akan dongata na di pertibion rakman napuna debata tangiang pangudianon patuduhon kepeduliata kita peduli dengan orang-orang yang di sekitar kita. Nah king amang dot inang dang tangiang pribadi di luar ni tangiang manangyakon na dihumaliangta hita manuai ise mana na tabaen ise mana juk tatangyakon sebagai dua syafaat di hita manang amang dot inang holan sekilas do ibana holan natatopak do kebutuhan ni halak tu kebutuhatta molo tarajumi noaing molo tarajumi di dongakat terta godang halum lamon HP hita disi bohado hita manangyakone isi do tatangyakon di son diturpukon nang disiap pod debata hutan alum lami Sodom dohot Gumorai nang disiap pod debatai aladang di halam hod debata berkembang hajahaton alani do tugas tasong kalak na persia ikut dohot do hita bersyafaat maradopon ingana na taula molo naking udok molo sursar di katortai neng tangya kono tadang na jahati dakolan na jahati asa bertobat ibana
alai neng di patudu debata, di papatar debata, di lehot debata, asini rohana, maredok pon kator tai, ulau tai, di palua debatai, unang lam lum lam, nang pena nang pakulingon ni debata, akka perjati, ala iko global do, tangnya konot tadi dia hitam ulau-ulaun, nama baik kita, amang dot inang tidak nyaman, atau bahkan membuat kita di tempat itu gak bisa surak kita. Tangi yang pangodianon, patuduhon kepedulian tadi, tanggung jawab ta, bahwa aku peduli, saya peduli terhadap negara, dan saya bertanggung jawab terhadap negara, untuk keutuhan negara, asa adong keamanan, kenyamanan, dang holan manangyakon perjati. Jadi tugas ta amang dot inang, dang nekolan manangyakon perjahat asa mubah, alai asa turun asidot holong ni rohani debata, di tonga ni ulatay, di tetangga, manang di bagas ni dongata. Jadi molo adong taboto keluarga, nalam lumlam, manang lam siga, marbada badai, manang dang di boto be, dang di tadda be, holong ni rohani debata, ay nga hola purpar be, adong dosong ni kan, purpar sudi, dang terpauli be, dang dakolan persada pribadi, dang holan asa muba, alai asa ronian, asini rohani debata, di tongani bagasi. Tugas tadui, tanggung jawab tadui, kepedulian tadui. Di sima hita di bagasan tikyon debata dipertimbangkan do. Jenaking kan di turpuk nata jahi ditiki dipanggil do siap berham. Tuhan, mau ladong 50. Rodo asini rohan debata. Yolo debata palu aku do hutenina. Atong Tuhan, mau lomoru do gabi 5, gabi 45. Buhari Tuhan. Palu aku do hutuen. Tuhan, mau lu 30 doan nong Tuhan buhari Tuhan. Palu aku doi. Sampai ono bali. Lapatan na amang dot inang ikom berulang-ulang do martangyang pangodianon. Dang cukup sehali. Imatad dan di kepedulian. Alai tabuna amang dot inang. Mau lu lam tapatuduhon kepedulian. Terus hita martangyang manangyakon. Maridok nakin diturpukom. Debata natigori. Mempertimbangkan keberadaan orang benar dalam mengambil keputusan tentang penghukuman. Dipertimbangkan debatado pangidoatai. Dipertimbangkan debatado pangidoatai ala patuduhon kepedulian. Kepedulian. Jala diajari Tuhan Yesus tu amang inang hita salhutna molo martangia kita idok ditanggang tei. Sairo maharajonmu, molo sairo harajonmu, namanggonggom dohot di portibiong. Jadi kita sudah diajak dari semula melalui doa Tuhan Yesus supaya kita benar-benar menunjukkan kepedulian. Atau ngamang dot inang unang marnaloja hita laho manangyakon hutata. Unang marnaloja hita manangyakon bangsota doho akadongata. Tabela tau dihon nasida asa asini rohani debata do dengan bahasa ni debata totong sah tu nasida. Jadi ketika kita mendoakan bukan tentang berubahnya satu orang, tetapi turunnya anugerah Allah melingkupi tempat itu. Jadi dang hola sada bemubah alai do akan humaliang. Jadi dang natatangnya kon amang dot inang molo misalna perjahati dihum Tuhani manyan. Molo gabisong manang molo lastor hatta adong perjahat hona hukum ni debata hape dang tatengakon tong dosa laita ala gabi sipata dot tita hakim kanolo dosong non amang dot inang ala ditakut ma koruptor pitur tarok ma tueni ma ngetakut bebana ayah hamatong mamora alai itakoi na dihalak hape didok di yarahuk kita amang dot inang ikot tangyang konota. Unang gabi dohot kita hakim, unang gabi dohot kita dan memutus hukuman meredap pon nasida. Ulot taima peduli tu nasida, tangyak kon nasida, buan nasida manada asidot holong nirohan debata. Sekalipun amang dan inang dalam kehidupan kita, gudang najat jalana paimahun uhum ni debata,
unang lastro hatta di konsekuensi di najina luna sida. Unang lastro hatta di konsekuensi di pangalona sida. Alai tugas tak sona didok di Heskel 33 ayat 10 sedaah. Katakanlah kepada mereka, demi aku yang hidup, demikianlah firman Tuhan Allah, aku tidak berkenan pada kematian orang fasik, melainkan aku berkenan pada pertobatan orang fasik itu dari tingkah lakunya supaya ia hidup. Atong unang merdalu cahita di bagasan nguduta manangyakon majalo asini roha ima na papatar hita halak na peduli do hita jala halak na bertanggung jawab. Na padua hon marhite hata ni debata di bagasan tikyon di payot do hita. Maceri kok situtudo integritas songon Abraham na soolo sarubang songon halak Sodom do Gomora. Nangpe pola sahuta alai tetap do hadirion ni Abraham totong do ibana tigor dia do pandi debata alani do amang dot inang nang ma tapa tuduhon integritas ta hadiriota songon halak na porsia hita dang muratar buah-buahan berani tampil beda. Juk do tabegi emena masa digaga ursa ina masa bayi madiula. Jadi molo diula jol mana salah sipata kan alolah salah ni bado ada daripada jol ido andong au na urang roha ujungna gabi dioloima ranga ya hita babegi barita amang dot inang. Adong sahal adong di huta na di sada huta kurang ma aek alam musim kemarau. Jadi Roma akana sahutai di joma pangituan di hutai mangiro tangiang martangiang menna hale gabe herana mamele ma jadong ma sahala ina ala pararikamis ibana na burju situtu ala digore ibana beta ma martangiak kita rapi tama majalo tangiang mangele tu debataninna ale mamele do dangole ibana ama padok ni hutai ai mada ai asing na hurang roha do harwatinna ai dangol rap do titanina. Jadi ujungna daripada didok ibana na hurang roha ujungna gabi do ibana hurang roha. Jadi talu dona halak na denggar roha ala ni gudang ni na hurang roha ala hurang rohana tong. Jadi di si amang dot inang berani tampil beda. Wahado hita berani tampil beda maradopon humal yang ta nang pe sasitong na gumudang nama mi isarana na hurang roha na sodenggar rohana berani tampil beda kan idu ne dokon hata ni debata na di Rom 10:2 ayat 2 unang masa rebak kamu doh pertibion alai gabi ibaru mahamu dungmu baru hadok pikiramuna unang gabi sarupamu berani tampil beda. Jadi di bagasan tikion gudang do halak na merasa ketinggalan zaman mulu sederhana ibana. Jadi orang yang sederhana dibilang orang deng boto gaya teh nina. Mulu dang lau ibana ngopi-ngopi dang lau ibana ngopi-ngopi hudul di kafe-kafe manang di tempat ni perminuman manang ada tua hegwarna belahan jiwa do ado nah dong jiwa-jiwa nih kape dehi dang ate dang belahan jiwa warna te kenangan hati do manang na dia me molo dang lau tu si nagabe molo dang lau tu si ai mada dang modern ibana etong do pehra paruta-huta do ibana dono na dosong ni ala dunion nuaing pingin pamer dan pamer. Jadi merluba-luba do halak jolma molubui nyan ibana pamor tibo nyan ibana asabui di pamerhon iman waeng. Jadi orang yang sederhana itu akan dikucilkan. Imada heran so cocok buanu nanti. Buah sarwa ulan song ni jadul hiya di bana bahanina. Ai jadul hiya do sair halak na culu bereng ibanina. Jadi molo ya do along sada perpunguan ala seholan na marok inatai dan marsarung tu perpunguan it pitori rokodongan ada uti hera bibel prona julu atenina ima kan nunga gabi sada sihatan
ima ibana. Jadi gudang doi adopi di bagasan tikyom. Hidup penamang dot inang, gudang noeng berlomba hidup mewah, tetapi pendapatan kurang. Jadi senang pamor ma, neng pamor na dipanaik, neng sono dibereng dengan na lao tumon, neng lao. HP ping nadang adong. Ujung na mana na hona jeratan Batman, ima pinjol, muramon hona judul, Roma dakola bapak-bapak nuaing korban judul, akka ibu-ibu pe korban judul dotong. Ali nang adong isokan, unang adong iba, pinjol, ope kan ala kebutuhan keinginan yang terlalu banyak, melebihi kemampuan. Besi dia tutuluan na hepeng, HP ditiki ibu dibuka iba na handphone na. Pitor Roma iklan mau meminjam dana 5 juta, bunganya hanya sedemikian nina. Ba pitor lama rohana, bah riko situ tu do ba, adong do bunga na otikina. Di jalo ibana ma, ujung na gabi terjerak mibana, dung hona jerat ibana, malang tu dia pe dilului don, malang tu dia pe dilele don. Manaking amang dot inang, naing menaikkan pamor dan juga melakukan pamer. Berani tampil beda. Berani doh hita tampil beda molo sosarupa hita doh dongata. Apalagi nuang amang dot inang di musim ni per dress code nanti kan. Neng tu dia kemar dress code. Holan neng naik kereta api cepat. Holan neng naik kereta api cepat petu bekasi do siak kuningan dress code tawarna habo ngena kan. Dak kola di gereja nah hona dress code-an. Mar ulang tahun pehala, jol madu mar ulang tahun iba do kemar dress code. Oma di bagasan tikyon, berani do hita tampil beda. Ketika semua orang pingin sewarna, berani tidak berwarna-warni. Berwarna-warni bukan berarti amang dan inang bahwa kita tidak sapakila laut doata. Dang napa tuduhoni, alai berani hita mangotapi hagiota demi memenuhi kebutuhan. Abraham berani tampil beda ibana. Berani do ibana patuduhon integritas ni ibana. Berani do ibana di bagasan perdelanan ninggoluna pahotto dari ibana anak ni debata na porsi tu debata do ibana. Amang dot inang nunga tajalo Kristus. Molo nunga tajalo Kristus atong buhama. Didok diata ni debata di Kolose 2 ayat onom sahat rodi ayat pitu didok sonom. Ope songon pacak komuna di Kristus Yesus Tuhani. Songoni mahamu marparange di bagasan ibana. Gabe marurat jala pinauliuli mahamu di bagasan ibana. Togu marhapor siaon hobartu nan yajarhon na tuhamuna. Lumubi mahamu marroha mauleate. Molonunga di cakok kamu Kristus Yesusi. Songoni mahamu marparange di bagasan ibana. Naparpudi ma marhite hata ni debata di bagasan tikyon. Amang dot inang haluaon asini roha sian Tuhan debata jauh bado. Dirajumi Abraham dang boy mangasaho gogo, dang boy mangasaho pikiran, dang boy mangasahon hadirionna lao paluahon huta inganan ni nahina holongan ni rohana silot. Di boto ibana dona inganan pangiduan ibana ima debata. Alani dona amang dot inang ikon terus dosuat di bagasan ngeluta. Dada hasil usaha ni jolma asini roha alai silehol-lehon ni debata do marhiti holong ni roha ni debata di portibion. Yesus Kristus do dalan haluon marhiti hamamate do tahionna tusido hitamangido. Unang marnaluja hitamangido jala mangelek asini roha ni debata ro ditonga ni bagasta ro tubang sotta sai totong ma ta ingot kita ada bukan hanya untuk diri kita tetapi kita ada adalah juga untuk dan bersama donga sabagasta. Kita ada dan bersama dohot donga saulata dikatorta ikor rajumatta ikor pangidotta do paluaon ni debata digohi asini rohani debata
di dia pahita mulaulaon. Asabui hita marsonang-sonang, asabui hita denggam mulaulaon, jala asabui hita amang dot inang, gabe hapataran asidot holong ni rohani debata. Alani dia rahum mahita muse amang dot inang, unang marnaloja hita, martangiang pangodianon, mabuan salhutna di humaliang tah, pasahat tentu debata, asaronang asini rohani debata, dot haluan ni debata, maradepon humaliang tah. Amen martangiang mahita. Alia manami na di Banua Gicang mauliate dohot puji-pujian di pasahat rohanami tuho dia sini roham dot didinggan ni besam namar mudu-mudu hami jalana parorot ngulu nami sahat roh di bagasan tikion di palosodo hami di bagasas samingguan mula ulon nami jala di bagasan tikion mangalap gugu hami marhite parsauran di ibadah minggu sadarion ujalo hami do Tuhan asini roham di bagasan perdalanan ngulu nami gudangnya kapasu-pasu ditongani bagas nami maradupon yanakon nami maradupon dong saripe nami maradupon ulon nami maradupon nang humaliang nami Tuhan huwa kami ma ruas ni huram tedupanmu pasu-pasu ma sudi akan nanyula ni tangan nasida saya pergugui nasida mengologale nasida alani akahamolon dohot akasi pikiron naronggom tu perngoluan nasida saya totong tiup nang to dinasida pirto dinasida madelani ariar na pinasahamu mang nabasahu kami nang to dopammu di bagasan tikiom nang akaruas ni huriam nama sihol di rokap dohot di danak selehom mei di tikina molo tumpe amang nabasa ikon marpai majo nasida selehom mahabenget to ni roha di napai mahon unang marnaloja nasida martangiang mangido tua depanmu aituk doa sini roham mama masuk jalan mangalehon akan narikot di ngulu nasida wa kami ma di bagasan tikion nang aka ruas ni huriam namar ulang tahun adong 10 halak selehom ma di nasida las ni roha do roha moliate boy nasida di bagasan ngung perdalanan di ngulu nasida Maria iya di akas selehom suang-suang ni nang keluarga namar ulang tahun pardonga saripeon sa mingguon adong 4 keluarga salam hot haholongan ni roha rap tudoluk tutoruan molotung adong Tuhan akka persoalan boy rap nasida di bagasan tangiang mangelek tuadupanmu pasarhon damem tutongani keluarga nasida wa kami nang ruas ni huriam nagali alani parsahiton na ikon mardalan pangobation nang penong di bagas nasida marite narawat jalan suang-songoni na di rumah sakit leo ma Tuhan pirnitot di madalani akka pangobation suang-songni pasu-pasu masih pangan do sinumon na di pangan nasida wa kami nang di bagasan tikion dinarap hami dohot ruas ni huriam anggota jemaat baru keluarga Sitompul baru Pasaribu suang-songoni keluarga baru keluarga Manik Tuhan saya tabai ma pasu-pasu di tongan di keluarga jala totong gabe jemaat naktip manasida di huriam wa kami manang sudi kegiatan di masa-masa minggu di tonga-tongan ni ibadah kategorial rapat panitia pesta gotilon pertanyaan week dohot tim 2 siapat nong merdalan di huriam saya pasu-pasu masudi Tuhan berdalani dohot denggan nani uluhon ni amang pardita wa kami ma Tuhan sudi tua depanmu las ni rohani aka ruas ni huriam nasawoto hami dot aka pergumulan nasida rap doto manasida makalason dohot bergumul di perngoluan nasida tong hupa-hupa kami masaluk na tua depanmu mangidu hami sesama dosa nami asatung tamaham gawian akon mangasahon Kristus Yesus mertanya kami tuho amin. Talas somahatani debata marite na marid dehita huhut pasahat pilihan. Oh
tangiakom ma peliata, ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni salhut selehol-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilihomi tuhami pilihan nami tuho, sajalo may gabi uap na khusus di julum, pasu-pasu may jalaramoti, asa ho parasyak kami pilihanon, pati bulhon harajon beritonga-tonga ni huriam, dohot ti portibion. Buhay maruah nami marhiti-hiti todim, asalam utada hami gudang ni selehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, sai pinar badia maguarmu, sai roma haracon, sai saut malomo ni roham di banua tongon sona di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tutod di munabi.